Үткән аҙнала күренекле дәүләт эшмәкәре, публицист Шәһит Әхмәтуллы Хоҙайбирҙиндең тыуған ауылы Хоҙайбирҙин ауылында республика журналистары премияһын тапшырыу тантанаһы булып үтте. Быйыл был мәртәбәле исемгә Юлдаш мәғлүмәт һәм Йөрмөн каналының алып барыусыһы Зөһрә Арсаева, Аманат журналының яуаплы сәркәдибе Дамир Шәрәфетдинов, Баҙы буйы Бөҙрә тал китабының авторҙар коллективы Рәзифә Сахапова һәм Илдус Тимерханов лайыҡ тип табылды. Шулай уҡ ошо исемде йөрөткән район премияһына тарихи темаларға арналған мәҡәләләре өсөн Тәлғәт Ишемғолов лайыҡ булды. Тантанала Башҡортостан Республикаһының киң мәғлүмәт һәм элемтә министры Борис Мелкоедов та ҡатнашты. Сығышында ул Башҡортостан Республикаһы президенты Рөстәм Хәмитовтың ялҡынлы сәләмдәрен һәм ҡотлау һүҙҙәрен еткерҙе. Лауреаттарға именлек, һаулыҡ, дальнейших творческих успехов. Фәрит Мөрҙәгилде улы Мусин да лауреаттарҙы ҡотлап, изге теләктәрен еткерҙе. Журналистар союзы рәйесе Артур Дәүләтбаков әйтеүенсә, был премияға лауреаттарҙы, лайыҡлы журналистарҙы табыуы йылдан-йыл ауырлаша. Сөнки премияның популярлығы арта һәм ҡатнашырға теләк белдереүселәр һаны ла үҫә. Быйыл, мәҫәлән, 20-нән ашыу эш ҡабул ителеп, иң яҡшы тип табылған 3 авторҙың эше генә был исемгә лайыҡ булды, ти ул. Сара һуңында лауреаттар иҫтәлеккә ағас ултыртты. Был көн тағы шуныһы менән иҫтәлекле булды. Күгәрсен ауылында реконструкциянан һуң ауыл мәҙәниәт йорто үҙ ишектәрен асты. Ауыл халҡы исеменән төҙөүселәргә һәм етәкселәргә рәхмәт һүҙҙәрен хеҙмәт ветераны Фәрүәз Вәлитов еткерҙе. Бөгөн безнең зур бәйрәм. Менә сезнең ҡаршығыҙҙа бер бина тора. Мин аны чағыштырам, ошо бәйрәмне. Үзебезнең мөселман халҡының туй бәйрәменә. Менә тыштан да, эштән дә туй күлмәген киеп, ниндидер матур йортҡа килен булып төшөргә оҡшаттыра бу йорт. Аның эше тағын да матурыраҡ. Икенче төрлө клубларны атыйлар культура учағы дип. Без барыбыз да беләбез. Учак ул кешеләргә яҡтырта, учак ул кешеләрне йылыта. Менә ул безне һәр вакыт йылытып торган, безнең юлыбызны яктыртып торган, күңелләребезгә дәрт истәп торган бинага әйләнсен иде. Мин һәр вакыт әйтеп киләм, менә безнең авылда иң изге урыннар зияраттан башлана, зиярат. Менә обелискыбыз бар, мәктәп бар. Һәм менә безнең авыл тарихында 3-4 биткә язылды менә шушы көнне. Менә шушы иптәшләр ҡатнашлығында ауылыбызда яңа, матур культура йорты ачтык дигән сәхифәне тәк музейда тарихка язып ҡуясабыҙ. Менә балалар эшендә, ҙурлар эшендә шушы үзебезнең һәр ваҡыт килеп, үзебеҙгә дәрт эштәп ҡайта торған урын булсын инде. Әлбиттә, культура йортының эшен йонландырырға кирәк. Аны эшләү өсөн аларға материал рәттә күп. Безнең менә авылда шул кадәр уңган семьялар бар, 50-шәр, 60-шар каз асрап, күпме мал асрап, бизнес белән шөғөлләнгән, һәр вакыт ярдәм итәргә әзер торган, матур гаиләләр, күп балалы гаиләләр бар. Шулар белән очрашулар үткәреп менә шунда үзебезнең әхлакны яңадан торгызыйк. Менә шу учак безнең әхлагыбызны, югалып барган әхлакны торгыза торган учак булсын иде. Һәм соңғы сүзем итеп шуны әйтәм. Әлбиттә, һәр бер эшнең була башланышы. Кемдер тәүге сүзне башлап әйтергә тейеш. Менә безнең глава, район башлыгы Фәрит Мырзагилди улының тәүге сүзе булды. Менә кәкрас ул әзел әйткән күрсендә, зур авылда, татар авылында, мөселман авылда менә шушы клубны яңартырга кирәк. Һәм уланы кандырызга тотып, зур ярдәм күрсәтеп, менә безгә аны бүген бүләк итте. Без аны шушыны матур итеп, үзебезнең икенче йортыбыз матурлап, саклыйк, шушында килик, күңел ачык. Ул безнең тормышыбызны тагын да бизәкләсен.